Selamat malam buat kalian yang lagi mampir di channel YouTube kami. Ini adalah vlog pertama kami, jadi kami mau memperkenalkan diri kami masing-masing dari yang senior ke yang junior. Perkenalkan, nama saya Nadita. Perkenalkan, nama saya Oktalika. Nama saya Filsa. Di video kali ini kita bakalan mukbang. Yeay. Tanpa banyak omong, kita mulai mukbangnya. Yeay, sudah saya buka. Udah, kita nggak disponsor. Aku yang susu. Enggak, coklat. Phil, Wah, udah. Jadi paten di situ. Mau potong. Kecil lah cecil. san. Ya. Enggak Kita mau bacain Q&A buat teman-teman semua karena udah pada komen. Maaf, ini baru kita itu. Ini ada dari kelihatan Roro Alfiana buat Filsa Disti. Apakah Anda nyaman sendiri? Oh, nyaman banget. Alasannya buat Jomblo. Oh, alasannya lebih bahagia. Terus ini ada, kalian suka sama siapa kak? Untuk kami bertiga. Kalau saya suka, saya jawab dulu ya. Saya sangat suka sama Kameramen ketawa parah. Sai Halilintar. Dia itu mood booster aku. Bang Sai. Kan dia Maaf ya, jomblo Bang. ya, dia jomblo. Jadi nggak punya pasangan buat aku nih. Aku masih sebutin semuanya. Totalnya ada 36 lebih ya. Kameramen payah. Payah. Nih, ada 36 lebih. Saya sebutin itu ada kayak Lee Min Ho. 5 jam. 5 apa? 5 yang beserta alasannya, Mbak. Lee Min Ho karena dia adalah cinta pertama aku. Wow. Saat dia main drakor BFF. Tapi udah lupa sih jalan ceritanya gimana. Terus yang kedua itu, aduh ada iklan aduh. Terus ada Cha Yun Woo juga mulai suka karena pas dia acting di My ID is Gangnam Beauty. Dia juga salah satu member Astro. Terus ada juga Kim Tae Hyung dari BTS. Ada Jungkook juga di BTS. Terus siapa lagi ya? Itu baru 4 ya. Terus yang kelima, bias pertama aku pas di EXO. Yang tanggal 1 Juli bakalan wamil. Semangat terus abangku, I love you. Terus Sumpah gila, ini enak banget, gila. Lanjut lagi. ya lanjut nanti ya. Kita mau bacain dari Valen Kinanti. Berapa Kameramen mau. gebet? Entar bacain. Berapa gebetan masing-masing dan gebetan mana yang paling spesial harus dijelaskan dan sebutkan namanya, harus jujur. Aku jujur Bang Sai Halilintar. Muhammad Sai Halilintar. Aku nggak ada. Si Total sendiri. Bang. Total sendiri ada 37 lebih. Yang paling sayang Lee Min Ho lah. Dia cinta pertama aku. Saingan, aku saingan. Oh iya. Kalian harus subscribe Sai Halilintar, harus. Kalian harus subscribe aktor Lee Min Ho. Dia pacar aku. Padahal aku nggak pernah iklan lagi. Maaf ya guys. Kenapa? Karena di sini banyak banget. Ini tangan aku bisa lihat sendiri teman-teman. Oke, aku mau lanjut ke es krim aku yang kedua. Aku masih es krim pertama ya. Ini ada es krim mochi, ini kesukaan aku banget ya. Kalian harus cobain. Ini ada mereknya. Kena baju, tapi nggak endorse. Siapa sih itu ah? Iklan Sama biasa kecil, iklan kecil. sabar. Jadi bilang gitu. Lu sama orang tua bilangnya kayak gitu ya. Terus Hancur sudah mochiku. terus ini ada itu ya. Sejauh ini kita belum baca head yang menyakitkan. Ada sih dulu pernah ngalamin gitu juga. Terus ya membuat Terus? kita bangkit lah. Nggak Buat kita mungkin. Maka- Aku terus ini makannya gimana coba? terus ini ada ya guys. Are you Lestari? Nomor sandal kamu berapa, Phil? Aku Yang ini nggak guys. 40. 40. Kalau Kita, sepatu 41. kita sama. Ini 42. Aku Sepatu. 1. Kalau sandal iklan, sorry. Kalau sandal 40. Ini ada yang paling ngakak, aku juga nggak tahu ini maksudnya apa.
Ya itu bacakan. Filsa suka sama Ibnu. Ilkam diputusin, jadiannya nanti sama siapa? Hayo, ini ngakak. Ini maksudnya apa? Coba jelaskan, Mbak. Gak masuk akal. Jadi untuk pemain Ilkam itu adalah tim. Beat. Sorry, Dan bisa ini kok. buat Bima, tolong ya kalian jangan bahas ini lagi. Ini juga bukan, Dan aku mau bilang, Ibnu itu sahabat. Ya. itu sahabat. Lah, ini kameranya juga sahabat aku. Jangan Iya, gitu dong. hei. Hai. Bapak kamera tampan banget gila. Iya, Kamu gila. jangan sampai pada naksir. Ya, untung aku lagi itu ya, ada Bang Sai lihat, Bang Sai. Tapi sorry, ini mungkin yang lagi jomblo bisa. Saudara Anak muda. guys. Oh iya lupa. Terus mulai. Oh my god. Terus ini ada dari Andre New. Matikan dulu. Jadi teman-teman kalau bising tuh mohon maaf banget soalnya di sini kita Banyak lagi anak-anak. lagi di tempat bermain, enggak bohong. Es krim yang kedua. Mochi. Nah, Terakhir. terus Ini yang kedua. Nanti pas bagian akhir kita bakalan tentuin es krim mana yang paling enak menurut masing-masing yang tadi udah kita beli. ini ada dari Andre New. Ini ada impian untuk kami bertiga. Kami bertiga ingin menjadi sukses. Amin ya Allah, amin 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 amin. Dan pengen ke Korea, pengen cita-cita aku sebenarnya tuh nikahin bias. Aku cita-cita aku pengen ketemu Bang Sai. Oh, amin. Cita-cita kita bertiga yang sama, bahagian orang tua. Ya, tapi kalau orang tua juga harus ngertiin kita ya. Jangan buat kita patah semangat. Aku pengen banget ke Korea, jangan ada duit. Transfer dong. Ini hasil jagung segede sendiri. Ini ada komen, iya bukan komen sih, ada pertanyaan yang paling gimana ya, nggak masuk akal. Ini aku kupas aja ya. Ini dari Aduh. Masa belum apa iya? dari Arfiansa. Kamu sudah sunat. Ini pertanyaan ini pertanyaan apa, Bang Bas? Itu mungkin buat kameramen. Kameramen tolong dijawab. Kita itu perempuan. Ya kameramen, gimana? Belum. Maafkan. Ya aku ini hening banget. Mata bukan? Tadi ada anak kecil. Halo teman-teman. Ih, kalian nggak tahu umbel, nanti di sini ada translate-nya, oke? Tenang, tidak ada translate di situ. Dia nggak bisa menggunakan bahasa Indonesia, Nobel. Belum ya? Terus ini guys, ada lagi dari Sasi Afriliana. Berani ngunggah fotonya mantan pertama nggak? Maaf guys, mantan pertamanya udah punya cewek, udah punya doi. Takutnya doi. Kalau balikan sama mantan pertama ya nggak apa-apa dong. belum punya doi. Doinya itu di kelas itu. Belum. Apa belum? Jadi sok ya. Ini Aku berani. Aku mau ngucapin yang besok mau ulang tahun, selamat ulang tahun, semoga bisa bahagia besok dulu tanggal sama 1 Juli ya. Guys. Wow, Pak HBD. adik. HBD. Oh iya, buat Karya Ricis selamat ulang tahun. Ini kita tanggal 30 Juni ya syutingnya. Mungkin Maaf kalau teman-teman, telat. mungkin teman-teman semua lagi pada senang-senang, tapi kalau aku sedih karena apa? Besok pacar aku pacar. Ya Terus nggak apa-apa, Chan. aku namanya Halunya orang. Oh iya. Buat namanya tuh DO, dia tuh mau wame. Sayangnya Oh, Nabila, iya. selamat ulang tahun. Iya, terima kasih, nanti saya sampaikan. Semoga sehat-sehat ya Mbak. Terus ini yang ketiga. DO. Salam Oh, ya kan. DO. Terus aku juga buat Bang Sai, sehat-sehat terus ya Bang. Gak apa-apa lah. Aku ngehalu banget Bang. Masya Allah. Hei. Masya Allah. Bisa lihat? Ini kita makannya gini aja guys. Tolong kalian ya nggak, kalian mau komen sejahatnya nggak apa-apa ya guys, kita terima, insya Allah nggak marah.
Ada juga pertanyaannya yang buat itu yang buat mood hancur. Yang mana sih? Bisa buka. Ini. Jadi ada juga pertanyaan buat ada yang nanya apa sih yang buat mood kita itu hancur? Kalau aku pribadi ya, kalau Itu ada yang pertanyaannya, ngerebut bias aku, ya ampun. Jadi gini ya, aku mau curhat. Sebenarnya aku tuh kan punya banyak banget bias. Kameramen tolong biasa aja. Saya tahu. Jadi tuh aku tuh biasnya tuh banyak banget, ada 40 lebih. Dan pokoknya tuh yang buat aku greget tuh teman-teman aku tuh semuanya pada suka. Emang sih itu hak mereka, cuman kan harus ngertiin aku doang. Aku kan udah suka pertama dulu. Kalau mereka suka sama yang lain juga aku ngalah. Please jangan ketawa, please. Aku lagi marah. Ini buat teman-teman. Ini bukan bermaksud nyindir. Dan yang buat mood aku hancur itu aku sih sebenarnya nggak masalah ya sesgot itu pada suka sama Bang Sai. Tapi kalau buat temen-temen aku tuh suka duluan, jadi jangan ikut-ikutan. Kalian boleh suka tapi jangan gimana ya, cukup aku yang berlebihan. Kalian gak usah ngehalu yang lain, cukup aku yang halu. Pintar. Aku juga gitu. Yang buat mood kamu hancur berantakan apa? Ketika bahas mantan dia. Wow, yang heboh dong. Apa yang buat mood kamu hancur? Bisa dijawab? Udah dijawab sama kita. Oh, itu ternyata Betul. benar. Wow. Terus itu buat mantannya di Bib Sakanayu. Tolong ya, jangan ngarepin lagi, dia udah bahagia sama. Kalau nggak tahu Sakanayu bisa cari di peta, pasti ada Kecamatan Mrebet. Udah dulu ya Q&A-nya. Ya, karena Makasih semuanya yang udah mau ngasih pertanyaan. Pertanyaan. Terima kasih juga buat yang udah nonton. Jangan lupa untuk like, comment, dan subscribe. Annyeong. Sarang See you. heo. Bang Sai. Mahalu guys. Selamat malam. Bye bye. Apaan sih?